Diyos maray na agang mga tugang. Manubina po kita kang para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All heard your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above always sing, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us.
In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help In us. disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. We may throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name. For you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo o simba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas men sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di minasabutan asin na otoban sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mina, an padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha. Pagtugakan bulkan asin iba pang mga tural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngalan ka na maasin kang aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po Lunes sa ikatulong simana kang Kwaresma. Isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat. Dulot kan Insinarial family. Thanksgiving for the birthday of Bishop Sora, offered by Tess D. and family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For taking the NLEX exam of Elswin. Dulot ni Elswin. Special man na kahagadan ni Giselle Asaituno asin kan sa iyang pamilya. For items secured, ranking for Teacher 1 applicant. Requested by Maria Victoria Balingkit.
para sa kapahingaloan kan mga kalag, kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kay Eduardo, hali sa Mendoza family, para kay Melencio, hali kay Salanto and Garing family, para sa kalag ni Ramon, hali sa pamilya Esquivel, Eleuterio Lina, hali kay Hermie Tizon, para sa kalag ni Domingo, requested by Martinez, Bejarano and Rivera family, para sa kalag ni Jesus, dulot kan Incinerial family, para kay Jocelyn, dulot ni Lou Baldo and family, Sharon, Raul III, dulot kan Del Rosario, Arnedo, Arcelida, hali sa Pacheco family, Andrew Juanito, hali kay Joseph Cantara Lawrence, Dolores Guadalupe, Dolores Esteban, hali sa Clemenia and Manjares family, Simona, requested by F&S Velasco, para sa kalag ni Janet, requested by Romano family, para kay Melitona, requested by Dato family, para sa gabos na kalag, offered by Dato family, Recto, Sendelin, offered by Mila Rodriguez, Tolyan, offered by Emma Chan. Sa liwat Diyos Marina Agamatugang matindog na po ang gabos sa pagpoon kan Santa Misa. Madyasin tumulong sa Diyos ning pagkamo, sa iya pagsarama, sa Diyos uyang Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Lunes sa ikatulong simana kan panahon nin Quaresma, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pagtaong oras sa mahal na Santo Niño. Lugodan sa tuyang pagtubod, paghali sa pagiging aki, madara niya ito pasiring sa pagtalubo asin paggurang. Isabay taman ang pagpamibi para sa katuninongan sa bilog na kinaban, asin isabay tanaman ang sa tuyang mga personal na kahagadan asin intensyones, lalong-lalo na ang pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Ngunyan tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang ng rumdumon asin pagsulsulan at sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot sa rabay kitang magsabi nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa Indo mga tugang na nagkasala ako nin makurit sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamipi kita. Kagurangnan andanay mong pagkaherak maglinig asin magpasarig lugod sa imong simbahan. Asin hulit akon mayo ka, dainin mapadagos na ligtas. Danay mo siyang antabayan kan sa imong pagbantay. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya katantaramon. Himateeng niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduang libro nin mga hadi. Sinaaman hiniral sa ukbo kan hadi sa Aram. Ginagalangan asin mahal kan hadi. Huli ta dahil sa iya, itinaunin kagurangnan an pandaog sa mga Arameo. Alagad sinaaman dauton. Sasaro kan sa indang mga pakilaban, an mga Arameo nakabihag nin sarong daraga, nagikan sa daga nin Israel. Ang daraga naging surgoon kan agom ni Naaman. Ang daraga nagsabi, kun ang sakong kagurangnan magduman kuta na sa propeta sa Samaria, mauumayan siya kan sa iyang daot. Si Naaman nag-usip sa hadi, kan sinabi kan daraga na nabihag hali sa daga nin Israel. Ang hadi sa Aram nagsabi, paduman ka, susuratan ko ang hadi nin Israel. Kaya sinaaman nagduman. May dara siyang 10 talento na perak, 6,000 moneda na bulawan, asin 10 gubing na pamintakasi. Sa hadi nin Israel, itinaon niya ang surat na nagsasabi, sinusuratan ta ka, huli ta sinusugo ko sa imo, ang sakong surugoon na sinaaman. Tanganing bulungon mo siya kan sa iyang daot. Pakabasa kan surat, ginisi kan hadi ang sa iyang mga gubing, asin nagsabi, ano ako, Diyos na pagkagtaonin kagadanan asin buhay? Ta daw ta pinapadara sa ko ang taong ini asin pinapaumayan kan sa iyang daot? Pakatandain nindo, nagahanap sa nasyanin dahilan na makiiwal sa kuya. Kan madangog ni Eliseo ang tao nin Diyos, na ginisi kan hadi ang sa iyang gubing, pinatugunan niya ang hadi. Ta daw ta ginisi mo ang sa imong gubing, padigdihas siya sa ko. Tanganing maisihan niya na igwanin propeta sa Israel. Kaya nagduman si Naaman, daraan sa iyang mga kabayo, asin mga lunadan. Asin naguntok sa tangod kan tata kan sarong ni Eliseo. Pinasabihan kan propeta si Naaman, lakaw, asin magparigos kanin makapito sa salog nin Hordan, asin ang sa imong laman, magiging malinig giraray. Naanggot si Naaman, asin nagsabi, ako naguhuna na siya maluwas, matindog dyan, aapo doon ang ngaran ni Yahweh sa iyang Diyos. Ibugtak ang kamot sa ibabaw kan daot, asin sa iyang bubulungon. Ang mga salog sa Damasco, an Abana asin an Parpar, urog karahay kisagabos na tubig sa Israel. Dai daw ako makaparigos duman, asin malinigan. Tuminalikod siya asin naghali, panunin kaanggutan. Alagad, rinanihan siya kan sa iyang mga surugoon, asin sinabihan, ama ko, kung an hinagad sa imo kan propeta sarong bagay na masakit, bako daw nagigibuhon mo?
Urog pa na dapat mong gibuhon, taan sabi sa imo, magparigos ka, asin malilinigan ka. Kaya sinaaman nagduman, asin nagparigos, nin makapito sa Hordan. Susog sa ipinagbuot ni Eliseo. Asin ang sayang laman naging malinig. Siring sa laman nin sadit na aki. Sinaaman kaibaan sa iyang mga surugoon. Nagbalik kay Eliseo, nagtindog sa atubangan niya, asin nagsabi, ngunyan, aram ko na, dainin ibang Diyos sa bilog na kinaban, kundi ang Diyos nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, no arin ko mahihiling ang sa iyang lalawgon. An kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, no arin ko mahihiling ang sa iyang lalawgon. Siring sa usa na naghahanap ka nagbubulos na tubig, siring man ang kalag ko naghahanap sa imo o Diyos, ang kalag ko napapaha sa Diyos, sa buhay na Diyos, no arin ako malaog sa paghiling kan sa iyang lalawgon. An kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, no arin ko mahihiling ang sa iyang lalawgon. Warasan ang sa imong liwanag asin katutuuhan, iyan ang matukdo sa kuya. Mahatod sa ko sa bulod nin sa imong kamahalan, na sa imong iniirukan. An kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, no arin ko mahihiling ang sa iyang lalawgon. Asin makakalaog ako sa altar nin Diyos, ang Diyos nin kaugmahan asin karangahan, asin pag-uumawon takas sa tunog nin arpa o sa kuyang Diyos. An kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, no arin ko mahihiling ang sa iyang lalawgon. Matinog na pa ang gabo sa pagrukyakan Ebanghelyo. Hirarayawita sa ko tataramonin buhay. Hirarainan yogon ko tataramonin buhay. Pasinin kagayonan, pagtubuan pagkamon, magayunon, mamison, tataramonin buhay. Magayunon, mamison, tataramonin buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imo pagrukyaw kan Espiritu, banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, kamurawayan sa imo kagurangnan. kan magdatong sa Jesus sa Nazaret, nagsabi siya sa mga tao sa sinagoga, daing propeta na inako sa iyang sadiring banwaan. Sa katunayan, girumdumonindo kan panahon na Elias, day naguran sa laog nin 3 taon may kabanga, kasi nagkaigwanin makuring gutom sa bilog na runa. Kadakol na mga babaeng balo sa Israel, alagad sa Elias, dai isinubol sa inda. Isinubol sa sarong balo sa Sarepta, sa runa nin Sidon. Siring man, kan panahon ni Propeta Eliseo, igwanin dakadakol na mga dauton sa Israel, alagad mayo ni naumayan, kundi sinaaman sa na taga Syria. Pagkadangog kay ni Angabos sa sinagoga na anggot, nagtirindog asin dinara siya sa luwas kan banwaan, sa itaas kan bukid na natutugdukan kan banwa. Asin buot nindang ihulog siya sa ampas. Alagad si Jesus, nag-agi sa tahaw ninda, asin naghali. Mga tugang, marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Permitang nadadangog itong popular na kasabihan na nagsasabi, familiarity breeds contempt. When you become too familiar with someone, garibaga nagiging ordinaryo na para sa tuya ang tawong iya. Ibaga pagbihira ta mahiling, arong kitsa ni, namista. Pero kung urual daw ta siyang nahihiling,
Kaya ordinaryohon sana. Ayaon man si Tiane o urual daw. Lalong-lalo na sa laog kan sa tuyang pamilya, minsan, because we become so familiar with one another, we no longer appreciate the presence of each one. Do you agree with that? Yan. Lalong-lalo na, daita na tigpapahalagahan an sa indang mga sinasabi. Pero kung ibang tao ang nagsasabi sa imo, sa luwas kan sa imong pamilya, sa luwas kan mga tawong namumutan mo, so mas tigdadangog ta sinda. Pero pag suyaon sa nasa pamilya, gari nagiging ordinaryo. Maski hilingon tabaga po sa, maski na sa nasa mga produkto. Pag stateside, feeling ta, made in heaven. Pero sa mga local products, we do not patronize them kasi para sa tuya, ordinaryohon iyan. Halimbawa, ang tuyo, ang sinapot. Pero ang mga taga-ibang lugar, iyo man ang tigahanap nila digdi sa tuya. Digdi pag nagbakal kita sa mga nagtitindang, mga pobreng tao, nagtitinda nin gulay, sige ta ang tawad. Pero balo daw kamo sa supermarket kung makatawad kamo. Di ba? Pag mga local, pag mga familiar na maray sa to, daita napapahalagahan. So ang siring pong eksena, totoong marhay sa satuyang ebanghelyo, and that's precisely the reason why, mismong ang satuyang kagurangnan, dai inako sa iyang sadiring banwaan. Tamidpid ninda si Kristo bilang aki nin karpintero, ordinaryong tao. Kaya nadipisilan sinda na akoon ang satuyang kagurangnan sa saindang lugar. Ang enot na magayon po garing paghurup-hurup, na kung sarado pala ng puso kan tao sa presensya din mahal na Diyos, dipisil na makalaog o mamidbidan ang kagurangnan sa iyang buhay. Dahil ninahiling kan mga taga Nazaret, ang biyaya na itinao sa inda kan Diyos dahil tasarado an sa indang mga isip. And dahil kayan ang resulta, kadikit sa nang milagro, nagkapira sa nang milagro, ang naginibukan sa tuyang kagurangnan, duman sa indang lugar. Minsan baga-arog man kita kaiyan, kung hali sa magurang ang advice, hali sa barkada, o hali sa padi na midbidtang marhay, dayta naman sindang tig papahalagahan asin tig papansin. Minsan, mas nagtutubod pa kita sa mga online life coach. Diba? Kaysa sa tuyang magurang o ina na nagsasabi sa tuya, "Uy, Noy, magtultul ka, Noy, magpangadji ka, Noy, magsimba ka." O mas tigdadangog ta pa so ibang tao kaysa sa tuyang sa diring magurang. Dahil ta, arog kan mga taga Nazaret, sarado man ano sa tuya ko, mga puso. Ikadua, kung mahiling ta, there was a mention digdi sa gospel kang mga balo sa Sarepta, asin manunungod kinaaman na taga Syria, nagpaptatausan na ini sa tuya ang impresyon na ang pagkaherak palan kan Diyos, bako sa na para sa mga taga Nazaret. Alagad ini para sa gabos na tao. Ipinapahiling kay ini na ang pagkaherak niya, bako sa na sa mga nagkapira. Kaya ini man ang dakula pong imbitasyon, pag-agyat sa lambang saro sa tuya, lalong-lalo na sa konteksto kan Kwaresma, nabuksan taman an sa tuyang mga puso. O sabi kan kantango niyan, buksan mo, papasukin ako. I think the same words gusto sabihin sa tuya kan sa tuyang kakurangnan. Dangugunta ang Diyos na nagtataram sa paagi kan mga tawong harani sa satuya, asin makanood man po lugod kitang maghiras kan karahayan siring sa iya sa gabos na tao. Baka kaya yao na ang mensahe, alagad daita na dadangog, yao na sa palibutan,
naghahalat sa naining akoon kan sa tuyang mga puso. Sa paghiling ko po, dyan, asin dyan sana, makakahiling kita nin kadakol na milagro sa tahaw niya to, asin kadakol na milagro an aakoon niya to sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo, Amen. Ang hinahagan mo, nakasabutan mo, at kaipuan mo. Mawan ka kagurangan, Diyos na po sa ilang, hanggang sa Galingan, magumanumaman, kundi pagkamo. Panhagan mo, pagmalasakit mo, at kaipuan mo, ang simong pagmamahal. Biro magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kang kagurangan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurang nananaatang nin sa mong paglingkod na dinudulot mi sa imo, gibuha para sa mo sakramentong nakakaligtas, puli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapa sa indo, Asin itaas sa ang imong mga espiritu. puso. Initaas mi na sa kagurangan. Pasalamat kita sa kagurangan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saan, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing huli ka ini madaugming mga parakasalaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo, kaya kaibakan mga daimabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos may mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo kan sa mong kakurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuan ni tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamarayta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita kan pamibi, na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, yaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ang ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imong kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tiya po ko niya naihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Napapasa mundo, nakanasilong kamo, ang grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus ang aral, Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na ang pagpakinabang kan sa imong sakramento, magdarasa mo nin paglinig, asin magwaras nin pagkasararo, huli ki Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Salamat po sa ido ka, boss. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton, asin maheherakon, na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Naisisay man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Naisisay man ang nagagadan para sa sarili lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Kita gabos diniribo ni Diyos sa pagkamo. Kita gabos diniribo ni Diyos sa pagkamo. Good morning and thank you po.